Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сарӕзтой профилактикон мадзал. Йӕ сӕйраг нысан бӕлццӕттӕ чи ласы, уыцы шофырты цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнын. Уыимӕ ма автобусты шофыртӕ фӕндаггон фӕткъы домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый дӕр раиртасын. Федтой ма хӕдтулгӕтӕй дӕрддзӕф бынӕттӕм чи цӕуы, уыдоны техникон уавӕр дӕр. Уыимӕ ма иртӕстой автобусты ӕмӕ маршрутон такситы конструкцийы ивддзинӕдтӕ паддзахадон автоинспекцийы нысангонд чи не рцыд, уыдон. Куыст фылдӕр цӕуы фӕндаггон фыдбылыз ӕрцӕуынӕй тӕссагдӕр ран кӕм у, уыцы фӕндаджы уаццагтыл. Инспектортӕ уӕлдай ӕргом здахынц, нӕ бӕстӕйы ӕндӕр горӕттӕм бӕлццӕтты чи ласы, уыцы шофыртӕ куысты ӕмӕ улӕфыны фӕтк куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Бӕлццӕттӕ чи ласы, уыдоны сӕйраг хӕс у адӕмы нысангонд бынатмӕ ӕдасӕй ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй фӕхӕццӕ кӕнын. Уый тыххӕй та шофыртӕ хъуамӕ куысты ӕмӕ улӕфты фӕткмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Фылдӕр хатт фӕндаггон фыдбылызтӕ ӕрцӕуынц, шофыртӕ кӕй бафӕллайынц, уый тыххӕй. Ацы фӕтк чи не ххӕст кӕны, уыцы шофырты ивар кӕндзысты 1000 сомӕй 3000 сомы онг. Автобусыл кусӕм дыууӕйӕ, цыппар сахатӕй цыппар сахатмӕ кӕрӕдзийы раивӕм. Кусӕн ӕмӕ улӕфыны фӕтк ӕххӕст кӕнӕм. Тахограф дӕр нӕм ис. Нӕ балц арӕзт вӕййы, закъон куыд домы, уымӕ гӕсгӕ. Мадзалы фӕлгӕты ма инспектортӕ сбӕрӕг кодтой, Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕскуымӕ цы автобустӕ арӕзт вӕййынц, уыдон дӕр. Фыццаджыдӕр инспектортӕ федтой шофырты бардӕттӕг гӕххӕттытӕ ӕмӕ хӕдтулгӕты техникон уавӕр. Лицензия, страховка. Ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ дӕр нӕм ис: лицензи, фӕдзӕхстадон сыф, бӕлццӕтты номхыгъд. Тахограф дӕр у кусгӕ уавӕры, къуылымпыдзинад ницӕмӕй ййафӕм. Ахӕм басгӕрсты руаджы ма рабӕрӕг вӕййынц, ӕнӕзакъонӕй ацы лӕггӕдтӕ чи кӕны, уыдон. Фылдӕр хатт ахӕм хуызы чи кусы, уыцы шофырты тыххӕй ӕрцӕуы фӕндаггон фыдбылызтӕ. Мадзалы фӕлгӕты ма паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ бӕлццӕттӕн ӕмбарын кодтой, цӕмӕй ӕнӕзакъонӕй чи архайы, уыцы куыстуӕтты лӕггӕдтӕй ма пайда кӕной. Инспектортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дарддӕр дӕр ахӕм мадзӕлттӕ араздзысты.